N'eo ket diaes kar nemet diskenn betek Montroulez, chom a-za un tammig da gaozeal da paotr ar Crédit Agricole, hag e deuez en-dro gant un oto nevez paeet diouzhtu gant an dud. Mes betek ar bloavezhioù 60 neuze oa tamm e-mod-se. Pa vez prenet un oto e vez dister gortoz a-wechoù bloaz muioc'h memes ar re o doa c'hoant kaout un deux chevaux. Ha me 'm boa un amezeg, Jean-Louis, hennezh en doa prenet un deux chevaux. Hag e oa e tever un tamm atant e-kichen du-mañ, gant e gwreg, bet un toull a vugale, tri baotr da vtin ha pevar batrez, hag ar vamm-gaer a ya chom ganto ivez. Benn ar fin oa an oto e oa engavet. Just, soñjit 'ta, da zardenn a-raok ar pardon. Setu kiat an dud a yoa fier e soñjal ez achent d'an overenn-bred gant an oto nevez. Ya met pa deu poent da vont, ha pokez Jean-Louis doa ranket lesker e blas, peogwir oa ket bet kapat da gaout e bermi. Ha hini ebet d'e vugale doa c'hoant da lesker e blas ivez. Setu petra a graet pokez Jean-Louis hag ar vamm-gaer o doa ranket mont war o zroad, mestal da butud. Setu bremañ edont o-daou war hent ar bourk, Jean-Louis pemp paz a-raok hag ar vamm-gaer pemp paz war-lerc'h e chorgellat gant e vazh ha bep taol vazh war an hent e voe tap, tap, tap. Jean-Louis a Oh, vamm-gozh, 'pije ket moaien da lakaat un tamm kaoutchou e penn ar vazh? Kaoutchou, kaoutchou, la hini gozh. Te emañ ma 'pije lakaet kaoutchou, 'vije miret tout en oto.